请各位大德向佛陀三顶礼，กราบ กราบ กราบ。请各位大德向僧团三顶礼，กราบ กราบ กราบ。 Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. กราบ กราบ กราบ。 各位大德在法身律團禅修中心，在現場，在 Zoom，每一位大德早上好。 ก็接下來，今天是第7天，我們要超度迴向功德給歷代祖先，以及到所有的眾生，在這個清明節的節日，這首先我們要請大家，我們要念寶池經、慈悲經，然後轉法輪經。念經完之後，我們要做這個超度迴向功德，然後就供養馬達加ภัตตาหาร。請大家在現場、在 Zoom，打開這個經書，我們一起念經啊。Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ saṅghānaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikā Khaṇikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. 有另一件，有另一个。 Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko Udapādi taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko. Kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī anarthagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ naṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. 接著是向僧團求三歸依五戒儀式。智者說，持戒是一切善與美的根源，戒律是每個人生命的保護盾。若我們堅持經常持守五戒，便可提升及調整我們的言行舉止，獲得純淨的身、口、意，並得到無窮的幸福和快樂。五戒中包括：一、不殺害生物；二、不偷盜；三、不邪淫；四、不妄語或撒謊；五、不飲酒、不吸菸、不吸毒。無論是誰，只要能夠精進努力地持守戒律，必定會得到無窮的幸福與快樂，進而往覺悟的大道邁進，直到證入涅槃。現在，請各位大德誠心一起來向僧團求三歸依五戒。Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu ครับ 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 请各位大德赐座。今天是清明节第七天，僧团诵超度回向经仪式，请各位大德一起来听僧团诵超度经，将功德回向给历代祖先以及往生的亲戚朋友及一切众生。Brahmā ca lokādhipatī sahampatī katañjalī anadhivaraṃ ayācatha. Santīdha sattāparajakkhā cātikā, desethu Dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yathāpi selā vipulā nabhaṃ āhacca pabbatā samantā anupariyeyyuṃ nibbuddhentā catuddisā, evaṃ jarā ca maccu ca adhivattanti pāṇino. Khattiye brāhmaṇe vesse sudde caṇḍālapukkuse, na kiñci parivajjeti sabbamevābhimaddati. Na tattha hatthīnaṃ bhūmi na rathānaṃ na pattiyā, na jātimantāyuddhena sakkā jetuṃ dhanena vā. Tasmā hi paṇḍito poso sampassaṃ atthamattano, buddhe dhamme ca saṅghe ca dhīro saddhaṃ nivesaye. Yo dhammacārī kāyena vācāya uda cetasā, idheva naṃ pasaṃsanti pecca sagge pamodati. Yassa saddhā tathāgate acalā supatiṭṭhitā, sīlañca yassa kalyāṇaṃ ariyakantaṃ pasaṃsitaṃ, saṅghe pasādo yassatthi ujubhūtañca dassanaṃ, adaliddoti taṃ āhu amoghantassa jīvitaṃ. Tasmā saddhañca sīlañca pasādaṃ dhammadassanaṃ anuyuñjetha medhāvī saraṃ buddhāna sāsananti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ Anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Appakā te manussesu ye janā pāragāmino, athāyaṃ itarā pajāti ramevānudhāvati. Ye ca kho sammadakkhā te dhamme dhammānuvattino, te janā pāramessanti maccudheyyaṃ suduttaraṃ. Kaṇhaṃ dhammaṃ vippahāya sukhaṃ bhāvetha paṇḍito, okā anukamā dhammaviveke yattha dūramaṃ. Tatrābhiratimiccheyya hitvā kāme akiñcano, pariyodapeyya attānaṃ cittaklesehi paṇḍito. Yesaṃ sambodhiyaṅgesu sammā cittaṃ subhāvitaṃ, ādānapaṭinissagge anupādāya ye ratā, khīṇāsavā jutimanto te loke parinibbutāti. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. 请各位大德一起来供养袈裟给僧团，有请。 请大家，再苏每一位大德，让心来到中心，一起供ผ้าบังสุกุลนะ สาธุ 慢慢的。 接下来，龙皮接受ผ้าบังสุกุล的时候，要请大家忆念自己所修的功德，然后就把功德回向给我们历代祖先以及到所有的众生呢。Araha Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. 接著是供養膳食及日常用品迴向功德儀式。今日恭請三位大德帶領大家一起誦念供養膳食及日常用品詞。巴利文：於毗連大德。中文：許蓮果大德。泰文：賴慧珍大德。智者說，親近僧眾是求取佛法的最佳管道，因此護持供養出家人能獲得殊勝的功德。齋僧是指在適當的時候，為僧眾提供飲食或日常生活用品，使僧眾可以專心修學佛法和靜坐，續佛慧命，引導眾生邁向覺悟，離苦得樂，證入涅槃。供養齋僧可以獲得五項功德：一、健康長壽；二、相貌莊嚴；三、幸福快樂；四、充滿活力；五、智慧圓滿。Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante. Imāni mayaṃ bhante. Matakabhattāni. Matakabhattāni. Saparivārāni. Saparivārāni. Bhikkhusaṅghassa. Bhikkhusaṅghassa. Oṇojayāma. Oṇojayāma. Sādhu no bhante. Sādhu no bhante. Bhikkhusaṅgho. Bhikkhusaṅgho. Imāni. Imāni. Matakabhattāni. Matakabhattāni. Saparivārāni. Saparivārāni. Paṭiggaṇhātu. Paṭiggaṇhātu. Amhākaṃ ceva. Amhākaṃ ceva. Mātāpituādīnañca. Mātāpituādīnañca. Ñātakānaṃ. Ñātakānaṃ. Kālakatānaṃ. Kālakatānaṃ. Dīgharattaṃ. Dīgharattaṃ. Hitāya. Hitāya. Sukhāya. Sukhāya. Nibbānāya ca. Nibbānāya ca. 尊敬的僧团，尊敬的僧团，我们愿以膳食，我们愿以膳食，以及供养品，以及供养品，虔诚供养，虔诚供养，比丘僧众，比丘僧众，为了我们，为了我们，永久的幸福，永久的幸福，和功德利益，和功德利益，以及证入涅槃，以及证入涅槃，懇請比丘僧眾，懇請比丘僧眾，接受我們的膳食，接受我們的膳食，及供養品，及供養品。沒有聲音。聽不見。Catherine 聽不見。可能耳機要拿掉。耳機。耳機要拿掉，你的耳機沒有聲音。你把你的耳機拿掉。誒，沒有聲音哦。有開。不是，你的耳機要拔出來，從你的手機耳機要拔出來。耳機從你的手機那裡拔出來。你有開聲音嗎？Unmute，unmute。 輕鬆多一點了，這樣輕鬆多一點。 ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ นี่นะ 他也聽不見。 這樣還輕鬆多一點。可以出去，然後再進入，可以嗎？ 賴慧珍可以就是退出去那個 Zoom，然後再進來多一次，好嗎？我們等你。因為沒有聲音啊。賴慧珍，聽到我講話嗎？他沒用耳機，應該聽不到。耳機啊，Catherine，你拿這個耳機。你的耳機要拿掉。這個放個插頭啊，拿插頭就是。誰可以幫忙打字一下？打電話。打電話。請大家等一下。聽見龍斌的聲音嗎？哦，聽不見。聽見嗎？聽不見。請大家讓心寧靜，等一下。เอาออกก่อนก็รับสายได้ 没有。 ไม่เป็นไร 等一下。 有听到吗？听到吗？ 听到，听到。 对不起，对不起。 ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย มตกภัตตาหาร มตกภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ จงรับ มตกภัตตาหาร มตกภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ และความสุข และความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น มีบิดามารดาเป็นต้น ผู้ล่วงลับไปแล้ว ผู้ล่วงลับไปแล้ว ตลอดกาลนานเทอญ ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ。 请各位大德以及在座的大德许莲果以及赖慧珍大德一起来供养袈裟、药物、日常用品给僧团，有请。 请，请，请。 慢慢拿，อนุโมทนา พี่เหรียญนะ 您的功德，祝福您全家身体健康，心里快乐，天天开心，幸福心想事成，生意兴隆，佛祖保佑นะ。 สาธุ โมทนา 随喜功德นะ，祝福大家身体健康，心里快乐，天天开心，幸福心想事成，生意兴隆，佛祖保佑นะ。 อนุโมทนา สาธุ。 祝福您全家身体健康，心里快乐，天天开心，幸福，有殊胜的功德波罗蜜，早日证入究竟涅槃，生意兴隆，佛祖保佑นะ。 หลาน โมทนา 随喜功德，祝福您全家身体健康，心里快乐，心想事成，佛祖保佑นะ。อ้าว 四尊摩托那，สาธุ 隨喜功德，祝福您全家身體健康，心裡快樂，天天開心，幸福無痛無苦，心想事成，生意興隆，佛祖保佑นะ 願諸摩托那，สาธุ 隨喜功德，祝福您全家身體健康，心裡快樂，天天開心，幸福心想事成，平安幸福，生意興隆，佛祖保佑นะ 各位大德，在現場，在法身律團禪修中心，在Zoom，每一位大德中午好。 ก็ 開開心心。 ก็接下來龍皮要請大家呢，我們跟每一位大德帶領大家供養 มตกภัตตาหาร 以及念供養詞 ก็ บาลี文、語碧蓮，然後中文 許連國，然後泰文賴慧珍啊，ก็請大家跟三位大德帶領大家供養 มตกภัตตาหาร 以及念供養詞，隨喜功德นะ สาธุ ก็อนุโมทนา 身體健康นะ 然後呢，我們每一天每一天都要有這個大德啊，在這個現場，在中心，在Zoom都一起來修行，在這個外國啊，有這個法身律團禪修中心、馬來西亞法聖寶寺啊，吉打法身律團體Johor、法身律團體KL、法身律團體丹田蓮先生、新加坡法身師父弟子，然後 With Love from Hong Kong 愛心行啊，愛善行，然後法身律團禪修中心青少年團體，ก็請大家我們互相隨喜功德นะ สาธุ ก็今天是第七天，我們要這個最近的這個清明節啊，大家有的人呢也是有去這個跟家人啊，帶這個家人一起去拜山，搞我們這個文化，在這個最近大家連七天供養 มตกภัตตาหาร啊，修行布施、持戒、靜坐，把這個功德迴向給我們歷代祖先以及到所有的眾生，都每一天每一天都要修行，大家在Zoom裡面也要很多大德一起來修行。今天就是第七天，這個七天之內，大家都把所有的功德迴向給我們的祖先，祖先生命光亮，幸福快樂，天天開心，幸福平安，幸福生命光亮。有那個很光亮的地方就更光亮，有舒服就更舒服，有快樂就更快樂。請大家專心專心，無論是這個清明節，其他的地方啊，其他的時間，有其他的機會，大家要專心的供養修行功德之後，大家要把這個功德迴向給他們啊，晚上大家靜坐完之後休息之前啊，然後就把功德迴向給他們。其實呢，我們不知道往生之後他們在哪裡，但是我們也是希望他們有幸福快樂，心想事成了，有這個他這個天堂有很光亮的一個天堂了，是這樣我們的希望。然後呢，如果是自己的功德不夠，但是有這個大家是他們的親戚、他們的朋友、他們的家人，也是不停的修行迴向功德給他，好像前天龍皮把這個故事給大家分享。時間如往生之後，他就是很辛苦，辛苦了一個很長的時間呢，才這個我們的佛陀的時代，這位的佛陀釋迦牟尼佛有這個把這個聲音給這個國王知道，他的朋友、他的親戚、他的家人，然後就得到這個功德，功德就把他的生活變得快樂，有舒服，有开心呐，就是这样，功德真的不可思议，在我们的人生也好，在这个我们往生之后也好，也是靠功德。所以呢，功德是我们唯一的依靠。大家也有这个知道，善有善报啦，ก็หลวงพี่跟大家随喜功德呢。然后呢，我们这个4月22号啊，这个月4月22号是หลวงพ่อ诞生，是หลวงพ่อ诞生，是法胜师父。那天呢，4月22号是星期六，我们也有一个特别的活动，就是开幕啊，就是开幕，邀请大家哪一位是有方便有空的话，如果没有空，请大家安排时间来到中心，我们一起开幕，我们一起开幕啊，开我们的公司，庆祝我们的公司。其实这个公司是非盈利的，是非盈利。然后这个公司是为了我们可以将来弘扬佛法、施佛慧命，方便的一个在马来西亚的国家。因为有的活动不能在这个我们的寺院进行，也是不方便。但是有这个团体，有这个我们的一个团体的名称啊，这个我们公司啊，然后把这个公司是代表我们做这个活动，那是比较方便，因为马来西亚的国家，หลวงพี่以前说过了，หลวงพี่在香港真的有一个注册是很复杂了，有这个做成立也是在这个什么法律方面啊，在这个法律方面也是很复杂了。这是马来西亚就更复杂了，马来西亚是更复杂了。这个是真的，我们要靠龙婆、靠龙ปู่啊，这个佛陀三宝的法、三宝的功德带领我们走这个往前走，这个事情呢，真的不可思议，可以得到这个事情，我们可以进行在这个将来。那我们这个希望可以有方便呢，可以做这个帮助社会呢，培养小朋友，培养年轻人呢，然后在这个家庭啊，为了家庭温暖，社会和谐啊，世界和平啊，就是龙婆的希望，是龙婆的希望。我们只是一个小小的团体，这个一个小小的地方，然后呢，就跟着龙婆修行，把这个内在的快乐通过人进来我们这个地方，就是3.229 acre，在这里，3.229 acre，这里呢，给他们学习佛法，给他们轻松方便，给他们一个很舒服的感觉啊，很舒服的感觉。所有呢，我们就找了很多的方法，还有这个成立到这个公司啊，成立到这个公司。那这个公司就是代表我们就把这个健全人的禅堂供养给法胜师父啊，供养给法胜师父。所以今天啊，那个这个月是22号，22号星期六，龙婆请大家来中心，我们9点半开始了啊，9点半开始，跟这个星期日一样。然后呢，9点半开始，10点我们就念经，念经完之后，我们就做什么呢？放红炮。我们开幕，我们开幕，我们要放这个红炮，然后呢，我们跟那个静坐到这个12、11点啊，然后就念吉祥经，祝福大家，祝福我们的公司，然后呢，就供养斋僧，供养ภัตตาหาร，然后大家一起用餐呐，然后一起用餐个半天的活动，请大家安排时间哈，请大家安排时间一起来开幕啊，ก็跟大家随喜功德呢。好，请大家到此回向功德给祖先以及到所有的众生啊，然后接受龙婆诵经祝福大家呢。Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, Cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. 请大家跪坐合掌，我们要诵念赞扬佛法圣三宝，念三宝经。 Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddho me nātho, 佛法是我们的归依处。 Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Dhammo me nātho, 佛法是我们的归依处。 Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Saṅgho me nātho, 圣洁是我们的归依处。 请各位大德向僧团三顶礼， กราบ กราบ กราบ。 请各位大德向佛陀三顶礼， กราบ กราบ กราบ。 大家互相随喜功德 อนุโมทนาบุญ สาธุ สาธุ สาธุ。 请各位大德以及在座的大德到二楼供养膳食给僧团，有请。 请各位大德一起来供养膳食给僧团，也请在座的大德一起来供养。 สาธุ啊，请在座的大德，我们一起来供养。请许连国。赖慧珍，还有嘉雄花、Winnie Teo 一起来供养。Ong Bee Leng，还有 Sādhu 啊，一起来供养。Sādhu。 Sādhu。哦，今天供养面包家里哦，Tracy 一起来供养。Sādhu。 Sādhu。 供养水果，Sādhu。 Sādhu。 啊，供养 salad。 Sādhu。 Handa mayaṃ piṇḍapātadhātu paṭikūlapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ, yadidaṃ piṇḍapāto dhātupabbujako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbo panāyaṃ piṇḍapāto ajigucchanīyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyo jāyati. กราบ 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 大家合掌的大的 Sādhu, sādhu, sādhu 啊，来，请大家啊，请大家就是在这个星期天，如果哪位大德有空的话，欢迎来到法身律团禅修中心，一起来修行功德，以及4月22号诚挚的邀请各位大德一起来供养这一个文凭，就是给法身大师父，也请各位大德一起来供养鲜花给法身大师父，随喜功德，Sādhu。